Grong village Dimapur te maiki ekjon supupi koi kene tai ke murai dia hadsa pra khali Dimapur ekla nohoi kene pura Pradesh ke hilai dishe. Supo toh Unity College laga post graduate student ekta thakishe aro tai toh tai laga bhai khan logot Zeliangrong te thakishe. Tai laga bhai pra Tuesday din NLTV ke koishe ki etu hadsa hua din te tai laga didi aro didi laga sathi toh room te thakishe aro tai aro tai laga cousin brother alag room te thakishe. Etu homoi achanak guli laga awaz ulaishe aro tai laga didi toh chillaishe. Eneka hua homoi phat polai kene ja samay Supo toh guli lagi kene thakishe. Etu upor osor thaka Faith Hospital te loi jaishe, kintu olop samay piche te saas toh bon hoi jaishe. Eneka hoi kene Civil Hospital te post mortem nimite loi jaishe, kintu fujur te hi kuribo kua upor etu rati te toh pura nai. Victim laga bhai pra kua hisab etu galatkar toh tai khan laga ghor manu nohoi aro tai laga didi laga jana manu hi thakishe aro tai toh guli mara piche te napolai kene jaga te hi thakishe. Etu upor police ahi kene tai ke loi jaishe. Commissioner of Police Office Dimapur pra May 9 te press statement dia te janaishe ki accused toh Khango group laga SSDY Kilonser Thingyu Khiam ase aro tai logot tai laga bodyguard ke bhi giraftar kurishe aro etu mamla te case darj kurishe. Etu ekdam bia aro afsos ghatna upor alag alag rasta pra alag alag organization, student body khan pra ninda kuri kene insaf mangishe. Acha, moikhan toh kali rati toh etu moi la kokai aro moi na, moikhan toh, moikhan charjun thaki na, toh moi la cousin bro aro moi aro didi aro bhai ekta chutu thaki toh, toh bhai, cousin bro aro moi, moi jun toh, moi jun la room te bohi thakishe. Toh etu moi la chutu bhai toh tai bi kitab puri thakishe. Toh aro etu didi aro tai toh, tai jun bi room te thakishe na, didi la room te thakishe tai jun bi toh ena hoina bohi thaka toh, achanak guli la awaz ulaishe de. Toh guli la awaz thang kurina marishe toh, etu mara toh didi toh chillaishe na, moi la didi toh chillaishe ena hoina, moi la cousin bro, moi jun bi bisna pra joldi nami kena jai kena dorja thakai kena saishe. Toh jai kena sa time te toh didi toh giri kena thakishe. Hoi, guli lagi kena giri kena thakishe. Nai, etu mara manu toh moi la family manu toh nohoi. Moi la family manu toh nohoi. Ni didi jana jani thaka la na, tai jana jani thaka manu thakishe. Tu ena hoina moikhan toh didi ke matishe, ena hoina didi ke, tai ke kina hoile help kuro, tai ke kina hoile save kuro, ena hoina etu la te lagi jaise, ena hoina tai, ena hoina moikhan tai didi ke Faith Hospital te loi jaise na, ena hoina Faith Hospital te loi jaise, aro etu moikhan toh tai banduk kile dhuri na ahise na, etu bi ekta hudibole mon ase, tai banduk kile dhuri na ahise ghor te toh na nohoi, moikhan toh student la ghor ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.